สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับในวันนี้เราจะตั้งใจบน Support Vector Machine Exercises ควรเขียน Exercises ที่นี่ครับขอโทษครับ alright จะตั้งใจบน Dataset นี้นี่คือจาก Kaggle มี Real Estate Prediction Price และมีทั้งหมดข้อมูล or column ที่นี้และพยายาม predict house price ของเราครับ so there's some เราจะใช้ regression และ classification บน dataset นี้ครับและจะทำความสะอาดนิดหน่อยและเราจะทำgrid search และ pipeline และ standard scalar กับทั้งหมดนี้ได้ครับ so จะอธิบายว่าเราจะทำอะไรบ้างและหลังจากนั้นผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองและกลับวิดีโอนี้ได้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันได้ครับ alright so ที่แรก import ทั้งหมดlibraries ของเราและจำเป็นต้องเพิ่ม mean absolute error และมี mean squared error เพราะว่าใช้ regression problem ด้วย so import svr และ svc และไม่มี train test split I missed a lot in here ขอโทษครับ alrightสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจ Support Vector Machine Exercises และจะตั้งใจ Dataset นี้ครับ Dataset นี้คือ Real Estate Price Prediction และมีทั้งหมด column นี้พยายาม predict Y House of Price or House Price ขอโทษครับและจะใช้ Regression และ Classification บน Dataset นี้ครับ so จะทำความสะอาดนี้นิดหน่อยและแสดงว่าใช้งานอย่างไรครับและทีแรกจะอธิบายว่าเราจะทำอะไรบ้างและหลังจากนั้นผมจะหยุดวิดีโอและผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้และพยายามแก้ไขทั้งหมดนี้คุณเองและหลังจากแก้ไขทั้งหมดมากลับวิดีโอนี้และเราจะแก้ไขทั้งหมดนี้ด้วยกันได้ alright so จะอธิบายว่าเราทำอะไรบ้างทีแรก so จำเป็นต้อง import ทั้งหมด libraries ของเราเราจะใช้ grid search กับ svr และ svc และใช้ pipeline standard scalar และใช้หลังจากนั้นจะ import datasetเปลี่ยนไปถึง data frame และ do some data exploration เราจะเห็นว่าถ้าเกิดมีสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลถ้าเกิดว่ามี pair plot หรือถ้า his plot หรือใช้ latitude longitude จะแค่ใช้ data exploration basic หลังจากนั้นมี outliers แก้ไข outliers ถ้าเกิดว่ามี outliers หลังจากนั้น train test split และเราจะวิ่ง SVR model ธรรมดาไม่ต้องใช้ grid search ไม่ต้องใช้ pipeline ไม่ต้องใช้ scalar ไม่ต้องใช้อะไรแค่อยากเห็นว่า SVR model ทำอย่างไรกับ dataset ของเราหลังจากเห็นว่าทำอย่างไรเราจะสามารถ grid search กับ pipeline กับ standard scalar กับทั้งหมดกับ model ของเราครับและหลังจากนั้นกับ data ของเราครับหลังจากนั้นแค่อยากเปรียบเทียบทั้งสองนี้หลังจาก regression เสร็จแล้วเราจะไปต่อไปถึง classificationจะ import classification real estate or classification import dataset ของ classification จาก real estate อีกครั้งได้ครับ so it'll be the same dataset same everything และ fix the outlier values เราทำกิจกรรมนั้นจากข้างบนและ scale the y axis down to 4 categories แค่อยากเห็นว่า 4 categories หลังจากมี 4 categories เราจะ train test split ข้อมูลของเราและจะ implement grid search กับ standard scalar กับ svc และเห็นว่าข้อมูลของเราดูอย่างไรครับ alright so with that ผมจะแนะนำว่าหยุดวิดีโอนี้ได้ครับและเราจะเจอกันในเวลาน้อยครับ see you in a bit welcome back alright let's do this import pandas as pd import numpy as np import seaborn as sns import sklearn dot preprocessing import from import standard scalar from sklearn dot model selection import train test split grid search from sklearn dot pipeline import pipeline from sklearn dot svm import svr และ svc และ from sklearn dot metrics import mean absolute error mean squared errorและมี classification report
และมี confusion matrix. All right, let's start off with df equals to pd.read csv และ import real estate csv และ df.head ดูอย่างไรครับดูแบบนี้มีหลาย columns มี x1 ถึง x6 column ที่นี้และมี column index ที่นี้ไม่อยากใช้ no so อาจจะลบนี้ได้และไม่เป็นไรเก็บนี้ได้ doesn't matter และมี house price ที่นี้ price unit house price of unit area so ที่นี้อยากเห็นว่าข้อมูลดูอย่างไรครับถ้าเกิดว่ามี pair plot เห็นว่า pair plot และเห็นว่า df so let's start with a pair plot อยากเปรียบเทียบทั้งหมดข้อมูลของเราถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีรูปแบบระหว่างข้อมูลของเรา pair plot จะแสดงว่าอาจจะมี linearity อาจจะมีวิธีการเพื่อทำความสะอาดข้อมูลของเรามีวิธีการจะแสดงว่ามี pattern so we have a longitude and latitudinal pattern ดูแบบนี้ distance to the nearest MRT และ longitude และ latitude มี pattern ดูที่นี้ด้วยครับ so this is the distance to the nearest MRT station และมี house price มี relationship ด้วยครับ so the further I am away มีแพงกว่าธรรมดาครับและ the closer I am the more expensive the house is so the further I am the cheaper the house the closer I am the less expensive or the more expensive I have the house so we have some there we have some weird stuff going on here number of convenience stores so there seems to be a relationship around convenience stores and house price maybe so we can see that the more conveniences there are the more the price goes slightly that way and we have some relationship between latitude and longitude so we can do a relationship between latitude and longitude เห็นว่าสัมพันธ์ระหว่าง latitude และ longitude ได้ครับ so if we do an sns.scatter plot และเห็นว่าdf x5 latitude กับ df x6 longitude เห็นว่าดูอย่างไร and this is our latitude and longitude map so maybe it is this place maybe if we plug in the latitude longitude จากที่นี้ let's just take one example control C let's do Google Maps and let's take a look at 24 that first one and let's take a look at this one 121เราจะเห็นว่าดูที่ไหนครับ and we see it is somewhere I don't know where this is ไม่รู้ที่ไหนแต่ว่าดูมันไต้หวัน so เห็นว่าอยู่แถวๆนี้ and if we zoom in maybe if we look at this map อาจจะเราเห็นว่า map นี้ดู maybe it's similar to this housing complex here or maybe this housing complex here is where the information might be located I don't know I can't exactly tell so I don't know where it is exactly but เห็นว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าใช้ hue ของ price or df y price เราจะเห็นว่า okay now we get some heuristics of expensive homes อยู่ข้างๆนี้และน้อยที่นี้ครับ so these are inexpensive homes and if we see the major column the major trend the distance to the train stationอาจจะเห็นว่ามี train station ที่นี้ I'm guessing this is a train line อันนี้คือ train line so we're probably looking at this housing complex somewhere in here or up here somewhere along this line of the housing complex and some homes over here so me housing me I think this is probably a train line so this is the circular line so อาจจะแถวๆนี้บ้านแถวๆนี้มาถึง circular lineระยะเท่าไหร่จาก circular จาก line นั้นครับ so we can see I don't know if this is in meters or if this is in I'm guessing meters แต่ว่าจริงๆไม่รู้ so with that มีข้อมูลดูแบบนั้น let's take a look at a dist plot or a his plot of the price so sns.hisplot ของ df y pricing housing price ooh and we do have one value out here it seems like maybe one value ข้างนอกที่นี่และมีข้อมูลที่นี่ส่วนเป็นอยู่ข้างใน40 ถึง 50 40 ถึง 50 so let's see if we can fix that data so let's go with df
and let's find it greater than let's say 100และเห็นว่ามีแค่หนึ่งสิ่งที่มี unit price คือ117และมี10ปีอายุและมี252มิตรจากMRT และมี convenience stores เป็น1 so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าข้างบนที่นี่ถ้าเกิดว่ามี1 convenience stores those are pretty low และราคาเป็นน้อยด้วยค่ะ we have this one outlier over here maybe or these convenience stores over here generally speaking the price is pretty low มีอายุของบ้าน house age และ price so ถ้าเกิดว่ามีอายุของบ้านประมาณ10ปี it's all clustered right in there so เห็นว่าที่นี่ควรราคาควรอยู่ในแถวๆนี้ so it should be in this area for the price right around the 25-30 range from the graph so let's take a look และเห็นว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ได้ครับ so let's take a look at some other numbers and let's take a look at df and let's plot out the df of the x2 house age greater than 10 and df x2 น้อยกว่า11และเห็นว่า house age เป็น10ปีอายุ age เท่าไรครับ and these are all roughly not that far off from where this location is มี2สิ่งที่ใหญ่มาก or ระยะยาวมากจากMRT station so ลบทั้ง3นี้ได้ครับ and we can focus on 1 2 3 และ 4 and then we can do an average of those so ผมจะ dot drop and we'll drop let's drop 270 20 307 and 388 307 และ 388 เห็นว่าดูอย่างไรครับ okay much better และอันนี้เท่ากันประมาณและ we can take the dot mean of this and we can do the dot mean of the house age actually let's grab the y house price of unit area mean let me C10C 10.6 ปี so we'll put that in for the age of this value here so ข้างบนที่นี่ fix the value so df dot location 270 dot y house price of unit area และเห็นว่า117 equals to 44.59 or 44.6 ก็ได้ and let's take a look again at our data เราจะเห็นว่าข้อมูลดูอย่างไรใช้ SNS hisplot df y และ oh no ทำไม I think I have to flip these around control x there we go that's better so เปลี่ยนไปได้ครับ and that looks much better so หลังจากนั้น train test split ได้ครับ so we saw our housing area let's run this one more time และเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่านี้เปลี่ยนไปนิดหน่อยและ now we see a little bit better so we got rid of that column up there this becomes darker more pronounced so a little bit easier to see our colors และ I don't think our paraplot is going to change much paraplot ของเราจะไม่เปลี่ยนไปBut we can do a train test split now. X equals to df dot columns อยากลบ column 1เพราะว่า column 1เป็น number และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปนี้ถึง index ได้ครับหรือ drop ก็ได้ครับแต่ว่าจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไร x 1 ถึง x 6และลบ negative 1 so we want to go to colon negative 1และ y equals to df และนี่คือ y so ถ้าจะเห็นว่า x dot head ดูอย่างไรมีแค่ x columns x 1 through 6จริงๆถ้าเกิดว่าอยากใช้ latitude longitude แล้วแต่คนอะไรก็ได้แต่ว่าเราจะตั้งใจบน train test split และ process ไม่ต้องตั้งใจบนทำความสะอาดข้อมูลของเราครับ alright let's jump into train test split and ลบนี้ได้
และลบทั้งหมดนี้ได้ so train test split เสร็จแล้ว now we instantiate the model equals to SVR ไม่มีอะไรข้างใน SVR แค่อยากวิ่งไปธรรมดา so model equals to model.fit x underscore train y underscore train และ predictions equals to model.predict x underscore test และข้างในนี้ print MAE mean absolute error y underscore test และมี predictions มี mean squared error และ copy นี้อีกครั้งได้และ root mean squared error และเปลี่ยนไปนี้ถึง np.sqrt และ print score model.score คือ x underscore test y underscore test และเห็นว่าดูอย่างไร and not horrible I mean it's not great แต่ว่ามี 50% และ RMSE เป็น9ถ้าเกิดว่ามี average จากข้างบนจะไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราวิ่ง average หรือไม่ let's take a look and do this real quick and do a df dot y dot mean of the whole thing ถ้าเกิดว่าเราออกจาก or off ไม่ or ผิด9 that's a really big number เป็นอาจจะ46หรือ28 that's a pretty big number so almost 25% so เปลี่ยนไปนี้ได้ไหม let's try ได้ครับ we can use a pipe with a grid search และใช้ value นี้และใช้ prediction และเห็นว่าดูอย่างไร so จะสั่ง pipeline first pipeline มี2สิ่งที่ข้างในนี้มี scalar so standard scalar ไม่ลืม parentheses ที่นี้และหลังจากนั้นใช้ SVC or SVR ขอโทษครับ SVR แปลว่า classification problem ลืมไปแล้ว and verbose equals to true และหลังจากนั้น instantiate the grid search CV และผมลืมหนึ่งสิ่งที่ใส่ pipe ข้างในนี้ได้ครับแต่ว่ามี grid params or param grid คืออะไร so มี param grid คือใช้ dictionary ได้ครับและข้างในนี้ใช้ SVR underscore underscore C และใช้ value 1,000 and let's try 100,000 และหลังจากนั้นมี SVR underscore underscore epsilon และใช้1 or 0.1 0.001 0.0001 so มี3สิ่งที่ข้างในนั้นและเขียนว่า param grid และ verbosity verbose คือ3และข้างในนี้เขียนว่า grid dot fit x underscore train y underscore train และ predictions equals to grid dot predict x underscore test และ copy จากข้างบนได้ครับและเปลี่ยนไป score ของเรา so เปลี่ยนไป score ถึง grid t นี้ so grid score so mean absolute error คือ y test ถูกต้อง predictions มาจาก t นี้ so predictions เป็นถูกต้อง y underscore test มาจากข้างบนและอันนี้คือ x test y test กับ grid score แปลว่าใช้ grid t นี้ so if we run all of that ทุกครั้งจะ scale ข้อมูลวิ่งข้างใน pipeline scale ข้อมูลจาก pipeline และวิ่งตรวจสอบได้ and after all of that it is still going on and still processing it looks like we are almost done มี 100,000 ที่นี่มี epsilon 001 และ score is already at an 87.4 so let's take a look and see what happens but มี score ไม่ดีด้วยครับ oh these are all negative scores whoa so something is definitely off on our data so we'll see what happens so เพิ่มถึง 26% so let's get the grid dot best params และเห็นว่ามี 1,000 และ epsilon score เป็น 0.1 ครับ so that's all I really want to cover for the regression สำคัญมากคือสั่ง pipeline กับ grid search อย่างไรครับ this is the meat of what we're doing today ข้างบนทำความสะอาดนิดหน่อย data exploration นิดหน่อย there wasn't a whole lot there แต่แค่อยากตั้งใจบนแถวนี้ครับ alright ไปต่อไปถึง classification so เปลี่ยนไปนี้ถึง classification problem so df equals to td dot
read CSV และใช้ real estate อีกครั้งครับ so df.head ดูอย่างไรดูเหมือนกัน and then we're going to fix the outlier and let's fix the outlier เพราะว่าเรารู้ว่า outlier อยู่ไหน and we can take this one and ใส่ข้างในนี้ได้ครับ so we're going to fix the outlier และหลังจากนั้น let's just make sure sns.histplot df y และเห็นว่าโอเคไม่มี outlier และอยาก scale down the y axis to 4 categories ใช้ cut ได้ครับ so มีหลายวิธีการเปลี่ยนไปนี้ได้ครับ so we have 0 to 80 เห็นว่ามี18ข้างในนี้ so we can go 0 to 20 เป็น1กลุ่ม20ถึง40เป็นกลุ่ม2 40ถึง60เป็นกลุ่ม3 60ถึง80คือกลุ่ม4 so 1 2 3 and 4 so ใช้ cut ได้ครับ so I'm going to come up here I'm going to do a pd.cut df y unit price และเห็นว่ามี bins 0ถึง20ถึง40ถึง60ถึง80และ labels คือ 0 1 2 and 3 and เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ and then we have categories 4 0 1 2 and 3 so we have all of that และเขียนว่าที่นี้ df equals to y adjusted และเห็นว่าข้างบน df dot head และมี y adjusted ที่นี้ทั้งหมด columns ของเราและถ้าเกิดว่าเห็นว่า df y adjusted dot value counts เราจะเห็นว่า0 1 2และ3ข้อมูลของเราอยู่เยอะจำนวนเยอะข้างใน1และ2และมี0และ3ไม่มีเยอะ Alright so now we can train test split the data และ train test split ก็เหมือนกันจากข้างบน x มีแค่ columns นี้ครับ so x equals to df df.columns อยาก skip column เล็กและหลังจากนั้นมี skip columns สุดท้าย2 so I want to skip these 2 columns และหลังจากนั้น y equals to df และ y adjusted และหลังจากนั้น train test split ได้ครับและข้างหลังที่นี้มี x train y train เปลี่ยนไปนี้และเขียนนี้และเปลี่ยนไปนี้ถึง30ได้ครับ and as always ถ้าเกิดว่าอยากใช้ random state กับผม so you get the same exact results จะมี result เหมือนกันผมใช้ random state ได้แต่ว่าผมจะแนะนำว่าไม่ใช้ random state ใน production หรือในทำงานจริงๆครับ alright now let's set up our pipe equals to pipeline let มี standard scalar และใช้ svr or svc ขอโทษครับ svc ข้างในนี้ svc ข้างในนี้และหลังจากนั้นเพิ่ม verbose สุดท้ายคือ true หลังจากนั้น grid equals to grid search cv และใช้ pipe ข้างในนี้และใช้ param grid oh no ไม่สั่ง param grid so param grid คือ dictionary และเป็น svr svc ขอโทษครับ c และ1,000และ100,000 or 1ใช่100,000ขอโทษ100,000อีก1 yeah there we go 100,000และ svc underscore underscore gamma ใช้ auto และใช้ scale ได้ alright มี param grid และหลังจากนั้น verbose คือ3และ grid dot fit x underscore train y underscore train predictions เท่ากัน grid dot predict x underscore testและ print classification or confusion matrix ที่เด็กและมี y underscore test และ predictions และมี classification report ผมแค่อยากพูดว่า confusion matrix สลับกันเยอะมาก alright let's run these and see what we get so
มี folds มี5 folds for 5 or 6 candidates so มี6 candidates คืออะไรครับมีทั้งหมด candidates นี่คือ6สิ่งที่ so 3 by 2 or 3 times 2 is 6 so หลังจากนั้นมี30 fits แปลว่าจะวิ่งไป5ครั้งต่อcombination และหลังจากนั้น hey we get our report back และมี error and it looks like we have a bunch of zeros here as well predict เบอร์3ไม่ดี so that's not great but overall มี 76% so we did not predict the third value at all very well third value being สูงสุด I think this will be the highest rated but let's take a look at what's in DF DF y adjusted equals 3และเห็นว่า these are the highest homes available so อันนี้คือราคาสูงสุดข้างใน dataset ของเราครับ so the most expensive homes ไม่มีวิธีการดีเพื่อ predict ข้อมูลของเราครับ so maybe support vector isn't the best for this it might not be that great we see some errors เราเห็นว่ามีปัญหาแถวๆนี้ so if we reduced it down to 2 categories maybe it would be betterแต่ว่าอาจจะ C category กันไปเพื่อ dataset ของเราครับ so ถ้าเกิดว่าเราแยก50-50 0 to 40 40 to 80อาจจะมีดีขึ้นแต่ว่าข้างในสถานการณ์ของเราผมแนะนำว่าใช้ C สิ่งที่0ถึง4หรือ0ถึง3 or มี4ส่วน so we get about a 76% accuracy แต่ว่าสำคัญมากที่สุดคือแถวนี้ครับ and I really want to show the pipeline with the grid and how easy it is to scale our data that is the biggest thing และเราจะเห็นว่า pipeline ในอนาคตใช้วิธีการนี้กับวิธีการอื่นด้วยครับ so ถ้ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody